I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa kem ki pulit ka Ri Bhoi ya ki ar ngut ki Khasi ryngkat wa i drugs heroin iwa chong dor 75 lak tyngka. Tæ kamon de pyrtuit kitæ kiwa chah kem? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki pulit ka Ri Bhoi District da kem ki ya ki ar ngut ki Khasi ryngkat wa i drugs heroin wa chong dor 75 lak tyngka ha ka counter narcotics operation. Ki pulit da pyntip ki nin ka sngi ka 27 tarik u bnai wa 7 2022, wa ka thuk thuk namo ka bike kawa em ya u number ML05R 4704, da chah pynsangeh ko ha checkpoint ki pulit ha Byrnihat, tum ka wi ka 26 tarik u bnai wa 7 2022. Ya kani ka bike da chong ya ka da ki ar ngut ki Khasi, wei kitæ toh u Shanbor Langkhong Wir wa u Bandap Kular Mawlong. Neiliang u Superintendent of Police da ong u wa da chem ya 10 syndup i sabon wa dap da i drugs heroin iwa khia kamwa 120 gram na kitæ ki ar ngut. Da register ya ka case pyrchah ya kitæ ki ar ngut, wei da ksoh ya ka bike yong ki, i drugs, wa le tylli ki mobile phone. Wei ka takit wa bniah dang lai ko chakhmat, yow ye u kem sa ya kiwi won kiwa em kti lang ha ini i kam. Tæ du kini donhi, khublei chibun, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.